Namgipa somaiko anga na·simang baksa man·tainina anga na·simang sakantikon mitela ia somaina. Nike anga da·alode anga an·tangni skin care routine-o ge·sa product-ko anga jakkalchapenga. Maina ia da·ode sin·kari ong·ani gimin mikkangrangara cream-rangko nonggenchim ong·oba an·chingni mikkangrangni ra·nara man·chakjaoni gimin ia product-ara anga hyaluronic serum-ko mikkango jakkalchapenga. Jedakode angni mikkangrang chijime, mamung dakeba ran·gija name dake dongkamna man·gen. Uni gimin iara anga jakkalenggipa hyaluronic serum-ara Revitalift 1.5% aro na·simang Minimalist-rangkoba man·aigen, aro Ordinary-rangkoba na·simang ia serum-ko man·aigen na·simang bi·atna gita. Demingde iako maidake jakkalachim, iako jakkalade na·simangni mikkangrangko name dake miksubo, miksue galatbo. Aro makeup-rang donggenchim ong·ode, na·songni cleansing milk ba cleansing oil-rangchi miksuchengbo attamo, attamokosa anga aganatenga. Miksue galchengbo uni ja·mano, miksue galani ja·manode na·simang toner-rangko nongbo, toner nongani ja·manode na·simang mikkang, toner nongani ja·mano mikkangde mamo dakeba ra·nanggen. Niming ia cream-ko, ia serum-kode mamung saloba ra·gipa mikkangode nongna gita man·ja, maina ra·gipa mikkango nonggenchim ong·ode ia serum-ara bate mikkangko ra·natgen. Maina chiko uara absorb ka·na gita man·ani gimin. Uni gimin skanggipa nongna skangan pangnan chi mikkango dongna gita nanga. Pangnan mikkango chi on·titi dongna gita nanga. Nike anga na·simangna da·o nonge mesokatgen. Anga mikkango chichi dakate. Uni kosakosa chi on·titi ba sosigipa mikkango uni kosakosa ia serum-ko nongatna gita nanggen. Nike, apsan dake gitokoba nongna gita nanga. Maini gimin chiko skanggipa ia serum-ko nongna skangara nongchenga. Ia hyaluronic serum-ara ning·o donggipa chirangkoba uara sal·okba, aro kosako donggipa chirangkoba sal·okba. Uni gimin iara sal·okba. Uni gimin mikkango chi dongjagenchim ong·ode, iako nonggenchim ong·ode bate ra·natgen, deba mikkango chirang donggenchim ong·ode, ia cream, serum-ara mikkangko chijime sal·okbani gimin chijime name dongatna gita man·a. Uni giminsa mikkang sosimiting, bang·e sosia ong·ja, deba alamala chichi dake dongmitingon ra·na skangan ia serum-ko nongna gita nanga. Uni kosakosa na·simang na·songni namnikgipa moisturizer-rangko nongatna gita nanga, lock ka·eming donna gita nanga. Maina lock ka·anoba ong·jaode ia moisturizer-ko uni kosako nongatgenchim ong·ode, je moisturizer-rang dongachim, uniba chijimanirang donggipakoba ua sal·opeming donggen. Uni gimin moisturizer-ko uni kosako nongatgenchim ong·ode, name dake uara an·chingni mikkangara chijime dongna gita man·a. Uni gimin iako attamoba nongna gita man·aia, aro saloba nongna gita man·aia. Anga an·tangde saloba nongaia, attamoba dongaia. Niming anga iako jensalo ia cream-ko anga nonga, da·o gita angni nongani ja·manode angni mikkang salgimikan chijime, be·eno tange mikkangrangko donna gita man·a. Nimin ian maikai nongna nangakode anga na·simangna aganataha aro hyaluronic-ni gimin bang·e benefit-rangko an·ching man·a, jekai dingtang dingtang jerangni nonganiosa ong·ja injection dakgiparangba donga. Uni gimin hyaluronic-ni gimin topic-ko anga na·simang baksa changgipino video-rango ra·bagen, na·simang namnikenchim ong·ode comment-rango aganatbo, anga na·simangna uni video-rangkoba na·simangna anga share ka·na gita man·aigen. Nike anga da·alde iani gimin na·simang jerangni mikkangrangan ra·ne ming cream-ko nongoba ra·nangaia, name dake chijime tange dongatna man·jagenchim ong·ode, na·simang ia serum-rangko jakkalemin na·simangni mikkangrangko chijimjim dake tangate dongatna gita man·gen. Nike sakantikon mitteltaia, unigimin na·simang jerangan video-rangko nieming namnikenchim ong·ode like-ko on·e donangbo, aro subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·bo. Nike sakantikon walnam.